siin on selline veekanister ja kuidagi huvitavalt on siia ka hõbepaber mingisugusel põhjusel külge pandud. Kui ma vaatan nüüd siiapoole, siis siin maas on alkopudelid, pongid. Ma pean vaatama, et ma ühegi süstla peale ei astu. Kus kohas ma olen? Ma olen Telliskivi loomelinnaku vastas. Siin samas paistab fotograafis ka silt. Kui kahe nädala eest oli selle kinnistu omanik mupo andmetel kogu maja ümbruse ära koristanud, siis tänane reid näitas, et nurgatagune hakkab taas kahtlast ilmet võtma. See on noorukite ja kodutete lemmi kogunemiskoht. See on suht varjatud koht, et tavakonnadnik pole siis ei näe, mis siin toimub. Sarnaseid kogunemispaiku ja sotsiaalide varemeid on linnaosade lõikes kõige rohkem järele jäänud Põhja Tallinnasse. Mupo andmetel võib neid seal kokku olla ligikaudu pool sada. Üks probleemseim on olnud Kalaranna tondilos, kus enne kui maja uksed ja aknad kinni löödi, leidsid aset võikad sündmused. Kodutud pesitsesid seal sees, elasid ja no, tegid oma toiminguid. Ja maja on ise risu täis, süstlad. Siis juttude järgi poole meetri pikkused rotid jooksevad ringi. On infokohaselt prügijalt luu kere leitud. Tänase reidi käigus tuvastas mupo hoones ühe lahtipekstud akna. Märguanne läheb kinnistu omanikule. Külmemate ilmade saabudes juba tulekahjude vältimiseks on oluline, et sellistes hoonetes keegi ei majutuks. Selle kinnistu omanik on alati oma lubadused täitnud, aga probleem on selles, et tal ei ole võimalik seda hoonet tema soovi korral, kuidas ta sooviks seda ütleme, renoveerida, et seda võimalust tal ei ole. Igal krundil ja hoonel on oma lugu, kuid kiiret arengut läbi tegevas Põhja-Tallinnas tasub loota, et varem või hiljem need kolemajad ikkagi linnapildist lõpuks kaovad. Üheks näiteks on Volta kvartal, kuhu kodutud enam ei pääse, sest loftide ja perekodud ehitus on varemetes piirkonna üle võtnud. Ka kurikuulsad maha jäetud hooned Kopli liinidel on arendaja valve all ja ootavad korda tegemist.